Assalamu alaikum warahmatullah, añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 17 tarík August 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladecór dhaidhoror sinta, Rohingyar mabela hól goríbar Cainare aros. Amerikai Iranor dormiyanor modde Hormuz doriyar perecan. Ekka foccóror Rohingya biyaramor mukabela. Bangladecór Bormát toiyari Rohingyare wafes loi zaibo hóra maincór enzamor taalluk. WFP r húciyari, Bormát decóttar perecan. Mousumor abuhawar perecan, Borma Bangladecór faní banor mukabela. Bormar militari toiyari Racia sófor goríbar. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan state ottún genocide háiyona 2017 modde héndilla 7 lakor uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar camp or modde sahara loiye de héndilla Rohingya refugee r muckilottor mabelare mumikka Cainar President Xi Jinping or hókumotor hottún Rohingya ókkolore mansaniyotor modot gorí aileyó Bangladecór fúañti Rohingyar fúañti ena mumikka mabelare hól gorí zaibo buli hoiyena mocora di aileyó ehónor thaim or modde Cainar hókumotor hottún insaniyotor modot tuáro Rohingya ókkolor muckilottor mabelare asanor torika loi siyasi loi hól gorí Rohingya ókkolor decótte hók de azazi fade héndilla torika loi na Cainar torfóttun modot goron beca beci zoruri buliyó Bangladecór dhaidhor ókkole sual goredde yíanor fúañti na Cainar torfóttun Rohingyar uore modot goilleyó siyasi torof loi Rohingyar uore hámicalla hól gorí zade héndilla kisimor mabela hom dahá zadde yíanor uore aij foijjonto Bangladec Cox's Bazar camp or modde fori asé de Rohingyar mabelar uore mumikka Cainar torfóttun furafuri kucíc gorí aiyédde óile Rohingya ókkolore mumikka 1982 or kanun loina Bormar military ye estemal gorí decór hók ottu de, decór right de Rohingya ókkolore aij foijjonto begór banai félai de mabela yíanor modde Cainar torfóttun beca beci diyan dibar ladde. Ar Cainar torfóttun diyan di aiyédde óile Rohingyar mabela yían hámicalla hól óibo de héndilla ekkán rasta dahá zar buliyó Bangladecór dhaidhor ókkoleyó sinta báfana gorér. Yían óiye de Bangladec report. Iran de Amerikar bútore ehónor thaim or modde lorai bon gorí zaibolla buli sinta báfana gorí aileyó Hormuz doriya hóde híyanore Iranor torfóttun hámica kobza gorí ana loi zaibo buliyó Iranor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na President Donald Trump or torfóttun mumikka Hormuz doriya hóde yíanore Iranor hátor modde no foóñsibolla de hom thaim or bútore yían Amerikar hátor modde foóñsi zaibo de héndilla kisim loina elan goríbolla toiyari loibo buliyó President Donald Trump e elan goijjé de híyanor fúañti na Hormuz doriya mumikka Iran de Amerikar bútore mumikka dhoóñr lorai bonit fare de yíanor fúañti na ehónor thaim or modde Lebanon or modde Israelor hókumotor torfóttun lagatar modde hámla gorí aiyédde íbar modde beca beci zaga ókkol loi aiyér. Ar sáre torfóttun Amerikaye ze honó hálotor modde Hormuz doriyare wafes loibolla de ar mumikka Hormuz doriyare Amerikar torfóttun hátor modde no foóñsodde óile yíanolla zendilla kisimor gorí za fore héndilla kisimor goríbo buli hoi President Donald Trump e dhomki dedde yíanor fúañti na mumikka Amerika loina ze honó hálotor modde mukabela goríbolla de Hormuz doriya yían Iranor hátor modde hámica tákibolla tarayó kucíc goríbo buliyó hoiyé. Mumikka abbaró lorai beca beci perecani bonit fare de héndilla kisimor sinta báfana guzorer buliyó hoiyé. Yían óiye de US report. Myanmar Arkan state or bútore military hátor modde ehónor thaim or modde tinnán cóor asé de, ziín niki Chapru, Me Ong, Sittwe, ekka fode zaga yíanor modde military hátor modde asé de híyanor fúañti na Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkolottún ham horos nai, nela gola nai, ar biyaram loi de dam ókkolor mal samana beca beci bari aiyé de híyanor fúañti Sittwe modde beca beci zaga ókkolor modde IDP de héndilla fara ókkolor modde manúic ókkolottún beca beci biyaram ónor zoriya, diarrhea de malaria biyaram ónor zoriya dazon uore foijjonto háfta ibár bútore Rohingya ókkol mara giyé de híyanor fúañti na kessú NGO r torfóttun modot goilleyó zeddúr Rohingyattú lager héddúr no fadde yíanor fúañti na Sittwe elakat asé de Rohingya ókkolottún din bodin beca beci diarrhea biyaram ókkol bari zargói ar dabai ocúd gorí no fare, hána fina hái no fare, héndilla manúic ókkol beca beci norom ódde ar ratiya de héndilla dine sóre nela gola goittó no dedde yíanor fúañti na military hátor modde asé de e tinnán cóoror manúic ín beci ocántir hálot ói giyói ar tará dáibolla oinno mikká rasta no fadde yíanor fúañti na military ókkole tará dhál hísabe estemal gorí beca beci zulum goredde héndilla héndilla asé dé, ér bútore Rohingya bicí cíkar ór buliyó ferecanir sáñte Arakan Times or modiyó ekká for bútottin report goijjé dé asé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumot de Myanmar President Min Aung Hlaing or hókumotor dormiyanor mazé Bormar hókumotor zulum hái Bangladesh Cox's Bazar kemot asé dé héndilla Rohingya refugee kessú namgaram ókkol Bangladeshor hókumotor torfóttun Bormar hañsé foóñsaiye dé, ér bútottin 3 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol Bormar decót de héndilla sóbot loina lot faiyé dé, ítarare hom thaimor bútore Bormar modé wafes loi zaibou buli hoi militaryr torfóttun kucíc gorí aileyó, hér bútottin 4000 uore foijjonto Rohingya ókkol hóraf maincór loi taalukot asé buli hoi Bormar militaryye elan goijjé dé híyanor fúañti ehónor thaim modé 3 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore talac gorí Bormar loi zaibou hoilde, ér bútore kessú héndilla Rohingya ókkol nizor decót wafes zonor modé héndilla 4000 uore foijjonto manúic ókkol hóraf maincór loi taalukot asé buli hoi emzam diyé dé, íbar modé honnúa hontarar baf, hontarar bái, hontarar bóin asé híyan aijjó honikka sáf gorí zani nofarileyó, repatriation goríbou hoileyó Rohingya ókkol nizor decót wafes zonor modiyó becá beci dhorot dé sintat asé dé híyanor fúañti. Ar hítara hontarar nam asé na honikka hoi nofarileyó, ar Rohingya ókkolore Arkanor modé loi zaibou né náki oinno Bormar hon zagat loi zaibou, ar Rohingya ókkolore decót right de citizenship ki dibou yiánor uoreyó sinta báfana gorédde híyanor fúañti ehónor thaim modé Bormar hókumote Rohingyare loi zaibou buli hoi elan gorí aileyó Rohingyalla honó ekkán safety de ar Rohingyar right no táke de óile ei Rohingyattún bicí muckilotor mukabela gorí za foribó de yián sinta báfana gorér. Yián óiye de Bangladesh Myanmar report. Bormar bútore 12 millionor uore foijjonto Arkan lóti cúru gorí manúic ókkol hána fina loi, nela góla loi, biyaram loi, héndilla mousumor abaháwa faní bana de tuwanor zoriya becá beci duk fadde yiánor fúañti bicí manúic ókkol mummikka lussan hálot loi biyaram loi duk faiyéna zaibou buliyó WFP director Dunford or torfóttun aziya ferecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti Bormar bútore duk fadde ar faní banor zoriya de, biyaramor zoriya de, héndilla businessor uore zoriya, lorair zoriya bicí manúic ókkol ocóhai noromor hálotor modé asé dé arare zoldi modot gorí de ar diyan di zaibolla aroz goijjé dé híyanor fúañti Bormar decóttor fúañti mummikka WFP torfóttun de duniyar torfóttun nozor diyéna modot no gorí de óile Bormar decót asé dé becá beci lussanor de hálot hóraf ói zaibou dé híyanor uore WFP ye becá beci sinta gorér dé híyanor fúañti Bormar mamalare zoldi hól goríbolla, decóttar uore modot goríbolla de ar biyaram loi duk fadde héndilla fottí Bormar zaga zaga modot goríbolla buli toiyari loibolla yó aroz goijjé. Yián óiye de WFP report. India Bangladecor doriya saidottun hottún mummikka tuwan uggwá bai zaibar asé buliyó mousumor abaháwa daittor hottún Bangladecor de India Bormar decótta manúic ókkolore húciyari di di yiánor fúañti gondar modé boiyar tez óibo de 35 mail uore foijjonto tezir sáñte bai zaibo de yiánor fúañti. India Arkan lóti cúru gorí Bormar de héndilla Bangladecor saidor modé yó becá beci zor de boiyar de ar faní yó becá beci bari zaibo de yiánor fúañti doriya saidor de hálot saidor de héndilla mura ferar modé asé de manúic ókkolore húciyar tákibolla de hom thaimor bútore Borma Arkanor modé yó becá beci zor ói zai de yiánor fúañti mummikka manúic ókkol becá beci tuwan loi mukabela gorá foribó de híyanor fúañti héndilla faáror haindá de héndilla doriya saidor modé héndilla hálot saidor modé manúic ókkolottún lori zaiyéna húciyar tákibolla aroz goijjé de híyanor fúañti. Ar ibár modé becá beci faní uçít fare buliyó hoiyé. Yián óiye de mousumor abaháwa report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun hom thaimor bútore Russia modé sófor goríbar asé buliyó Military Council Ministry de Russia President Putin or hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Russia de Bormar military loi hom thaimor bútore torki bec gorí rakína decore solibálla de decor modé lussan foóñsa de hítarar uore mummikka military torfóttun bol faibolla buli Russia loi becá beci taalukot gorér de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé zibá CRPH hoó de dhai íba Thailandor modé sófor goijjé de íba modé Thailandor parlamentor dhai ókkol loina mocora goijjé de híyanor fúañti Bormar President Min Aung Hlaing Thailand or modde sófor goijjé de íbar modde kessú parliament member ókkole hortal goijjé ar military ókkolore kanuni zaga no dibolla buli aros goijjé de híyanor uore beca beci CRPH or torfóttun Thailand or hókumotor parliament or dháke ókkolore cúkuriya gan adai goijjé de híyanor fúañti Bormar bútottun zulum or háiyana Thailand or modde sáhara loi dina manúic ókkolore modot goríbolla de ar fuain de fanna forit fare de híyan torika loi Thailand or hókumotor torfóttun modot goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaim or modde Bormar bútore military hótom gorí zaibolla buli PDF or dháke beggín loi de hátiyar dóijjo dháke beggín loi mili ham gorón zoruri buli yó hoiyé. Yián óilde NUG report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.